Chinthong havar Karbi Rong Asar atum pen chepatirpi ponsi Traditional Village Court TVC ajaimek dengpon. Lakha kethom Chinthong constituency keparlo Umlapher Lower Amri Rengsibon aklam along Traditional Village Court aputhak seke mate awareness ajaimek dengpon. Labangso ajaimek lake Chinthong havar Karbi Rong Asar maiphu Khorsing Senar pensi mei chepahemphu ponlo. Lasonsi kongchunbang Harsing Tisso pen aluhi kapachini apor enponlo. Labangso along Village Traditional Court mate Rong Asar atum ajakong aphuthak klardak pen kapachiniji aphan chophapon aluhi Senior Advocate Sarthe Ronghi, Advocate Belcham Teron, Advocate Bisilika Phangchopi, Advocate Salvation Timung, Advocate Dhonoson Lekthe, Advocate Rupon Timung, Advocate Jivan Bey atum chetongdun pen Traditional Village Court ajakong lapen arong arat atum aphan ta than paklarpon. Labangso ajaimek along Chinthong BJP Mondol Secretary Bidya Sing Tisso ta chetongdunsi rat angno lam jaipon angton alam kachini aphan Senior Advocate Sarthe Ronghi lapen BJP Mondol Secretary atum alam kaningje alam le arjupon sinang. Aphrang aron pen non aron. Aphrang aron pen non aron ta thang kacheprek ta avelo. Sita adho kacheprek abang lapulo. Aphrang abangke ilitum abangke sorkar pen aman nangpipe, ba sorkar pen recognize pusi pulo, recognize aphrang pen ke ave sita non abangke ilitum abangke gazette notified pi-etlo. Ilitum abangke sorkar pensi aman nangpilo, ba sorkar pensi recognize lo apotsi. Aphrang ko-an ma ilitum ke traditionally ajakong ko-an ma kedo, la-ansosi non abangke ilitum abangke ajakong betul si sorkar pen aman nangpi dokoklo non lahai ilitum cheprek abangke. Laso apotsi Karbi atum ke hako pen ta bisar kitar nangklembom. Ta non ason customary law abangke non pen ke hako pen ta nangklembom bisar abang. Sita non kabisar abangke hako pen itum ta sap paprek pon nangji. Bisar alam hako pen ke ketok kelang pine record mate lamrai kabirti pine lahai thangta ave, sita non abangke lahai kadokave ta klempon nangpo pusi nelitum chingvai pon, lasi non abangke ajakong thimchotlo. Lapen te sorkar pen nanghok ponlo. Lapen mo non aphi sitame sorkar atum along mane laso lamrai aphuthak kachiningri dam appeal pine lahai dokok tahai. Lahai le do pusita itum lamrai pine jongsi kadokave do-etlo pulote itum report chipithek aphan pusi non abangke itum klempon lahai lo. Thekdun adho kacheprek. Choro lo.